tua nei tai au. O le tai au matango fie. Ia whapena ona tātou wa ai atu I whako. Ia I le susulu matango fie o awele la. Ia e wila vaina malulu le nei tai au. Ia e whapena ona whasusulu mai e le tua. Ia awele la I le nei tai au. Ia mo oe maa sila fie le tua le tau o malulu. Whasusulu mai lo awele la ia whapena. Ona maua I tau ua se maa whanawhana. A peila ona whanawia le loto nei tai au. Ia o le avanoa foi o saunia matapena ina I le atua. Ia ona o le awanganga foi. Ia porpor kalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Peila ona taina foi le pese le nei tai au. Ia ana taina ai le tato por kalame. Ia me upo nei pese le matanga le nei e peo le nau le aila le vaita. Kapena foi le nau o tawita. E fia nofo fia iai le mamalo le tuku. Kapena vola le nei tai au. Ia ua e mafuta mai una e iai le melena. E te nau ai te nau I le upu le atua e te nau e te fia iai le mamalo le atua. Wa so se mea lava iai le whanau le atua. Ulo iai ma le mamalo le atua. Amene. Awa e whailoa mai na ulo iai le atua. Iai le atua I so se mea. Pe ona suina foi upo le pesele ne tai au ia una via I foi. Ia matitala ina I foi tato por kalame. Ia e whafo iai le vi inga. O le whamanu. Ia mai whane I tana I le atua. Awa uia e e tatau iai le vi inga le nei tai au. Nei mamalu le nei tai au. Mamalu le nei aso. Una o le na whaia le nei aso. Wa e whai mai fui whanua le lei. Uia o whamarianga mai le atua. Una o le atua. O ia lava totas. O ngā fuai. O na tātou masani. O ia foi o tātou ai ngaia. O na taua I tātou. O le whanau o le atua. Ia e whatalo whātu. Ma whawhelo ai atu. Ia le porkalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Mai le ala leo le Global Kingdom TV le nei tai au. Ia e whatalo whātu ma whawhelo ai atu. I le paia ma le Malo Samoa. Whapena ona mawole amanoa e mafuta mai ai le nei tai au. Ia ma te whatalo whātu lau auna. Ia te oe le nei tai au. Ma lore soifua. Ma lole langi mamai le nei tai au. E ui lamana malu. Ia te tatonu lava. Whapena ona whaavanoa ina no teimi. Ia e te mafuta ai ma whaatanga ina e foi. E porkalame ia pose au ananga foi na ua matama. Tolo mautanga lawa. Me se foi a whai ole na e te whainga ruenga. Ia au ngā ua mai ia le au ananga foi nei tai au. Whamakia le tua. Patalo whatu foi ma whawhelo ai atu. I au ngā tutofia le tua. Mo tō whatua. I le nei tai au a mese foi. Patalo whatu I le tapua inga. Malo a tamama tina matua. Paktai le tua ona o lana tausinga. Ma lana leonga mese o lana whamalolonga. I tatou mātua mātutua. I le malulu for tau ia e maripesi for whama ia e whaftai le atua ia una o lana tausinga I nei o tātou tamā ia matina mātutua mai se foi le lātou tāpua inga mang whapena ona manu ia e pia whaiva matiute ia o whapena foi ona whaiva ia ona ia lātou foi o whapena ona ngā runga le tua. Patalo whatu foi le nei tai au. I pa ia mana malu. So mātou e kalesia. Le kalesia pele le loto. Le li o le file mu. Prince of Peace AOG nei tai au.
la tō fōi o whapena au na mahua mai le wonanga ia whamuia le tua talo mai whapena au na manuia e fōi le wonanga le tai au whapitoa la whatalo whanei au le sunga le whawhenga le vreti ma le whatua ia e mai se le ka le sia le le whatunoa whatalo whawhoi me tai au ia pasta mai ma whatua ia saura le ne tai au apea le na whaalo whatai le amanoa e whapena au na tala ina i pēr le whatoa o le ala leo nei ia whapena au na whaonga ina i pēr o maa ua tangata au ana atu ia te o ile nei tai au ia ala i le whasoa ina le upua le atua pai foi o foula o mata mai malo mafuta mai le nei tai au ia o le au nanga o le whangana Malo Isaraelu ia o le upu le atua e whapena o na whamalusia tātou e sile ia o na ngā le upu le atua ia te mātou o lo whapena o na whaasoa atu whamalusi atu i le upu le atua i le nei tai au ia o le whatara whanama le whawhenga i le pa ia mai Malo o pa anga fo le nei porkalame ia te o le nei tai au ia ai o le tatonu ia o tatou porkalame lona sfuma le lima le nei whapena o na tautua ina i pēr pa ia mai mamalu o Samo ia e ala i le whaasoa ina o le upu a le atua ia i le nei tai au ai le tu ina atu la wana le atua ia sina upu titi lava lea mai la whionga pa ia le atua e amataina e fo i le porkalame nei tai au se upu whapena au na whamanuia i le atua i lo roto i o tatou ni fo i whamanuia i fo i le atua i lo whina malo nei tai au ia o le I believe is a familiar scripture but o te tatou ni manuia lava ona o le au nanga so se tangata lava I whapena ona urufale mai i le nei ala leo o le upu lava le atua o lo whapena ona whaasoa I nātu tautalangia I lo o le nei platform ia au le e peruna e whawhai pusfuma le o le upu ma sami ma te tautonu lava uia pau lava lea o se upenga o lo whapena ona e tāhua te le tangata ke usiano taimi nei o tātou ia I taimi le whaingofie taimi whaingata ia e tātou te mana o mia lava le upu le atua mai for God's word, for the word of God is alive and active mai o loo matua ngalue le upu le atua mai o awa o le afio awa o lo ola le afionga le atua o lo matua ngalue fo e vangale o le mele manu family le atua lo mai o le upu le atua o lo ola e ola le upu le atua ai se awa o le atua God and His word are one. It's just o le upo le atua lo whapena o na whetalai mai le atua ia te tātou e whailoa mai le atua e ala i lana upo whamai o loo matua ngalo o loo hola le awhionga pa ia le atua whamai God's word is active and powerful me lea so se taimi ai I tautalangia I le upo le atua ma whaasoa I nai le upo le atua e ta tauona ia te tātou lea I hava tauona matua I ta tala o tātou talina whaleanganga I o tātou la ngona I le petalai mai o le upu le atua I peila o na iai le nei tai au sa uni fo na ua matama ia e to whapena o na whaua wina tātou ta upu mai le nawa ia so ia o le upu le atua o lo whapena o na tātou mai o le upu le atua o lo ola o lo matua ngalue fo mai e paula vale o le pelu mai e sili o na maai I pelu mai whaatau maai o na tu Hallelujah so it's time ya tātou te whalongo le upu le atua mai o le upu le atua e te ita ina I tātou He leads us and He also directs us
ngai le upo le atua e transforminga foi I tātou wa sa tātou le malama ngungu le upo le atua ai le taimi na whawhowina ai o tātou le ngona whawhowina ai o tātou manatu mai le tātou talio Yesu ke riso ya ngā liwa whapena ona tatala mai le atua le na whio e te mana o mia le upo le atua mātou te mana o mia po le upo le atua wa au nom le upo le atua e tātou te le ilua o le hale fina malo le atua ai o I e whailoa mai le fina malo le atua ia te tātou tātou ia I savaringa tātou ia I aso muri muri ia whapena ona pe ona amataina por kalame le pese I le nei tai awa ia tātou nau le upo le atua nau whai tau le upo le atua waka mai fo le awhiong whai a le atua visi lau uma le aso te le e amasala po tangata pe a le whai tau le upo le atua e tau o te le upo le atua wa o lo o matua mai le upo le atua o lo o lo o matua mai fo ia ia le atua le loto I le nei tai au I le tātou por kalame fo ia soina fo o ta upu pe ona ia I le na vai aso ai le tuina atu lau o na le atua ia o le au sangia se talo ia e amataina ai tātou por kalame I le nei tai au haleluia e sili lava oe lo mātou matua e mamalu lava oe e matautia lava oe o oe o le a lefa ma le o meka o ye opa lava oe o le mua ma le muli le atua lo mātou tama mātou whātai te oe le nei tai au a wau oe lava na e whaia le nei aso ina ia o mātou oli ma o mātou fia iai le atua lo mātou tama o mātou waaia ngā luenga mamana lau a fio e ala le sulu mātango fio le la mātou whalongo ina I le mawhanawhana I o mātou tino mai se ai le ala whai ai whanunga le lei o lau whanau le nei tai au mātou langona lau whamalolonga mātou langona au whamanianga le atua lo mātou tama e sili ana o mātou whātai le nei aso o se aso whapena ona e whaupopo I aso whaitau lia o lo mātou ola le atua lo mātou tama whātai I le nei tai au atu e tala ina e foi whaituto o le nei potu o whale mātou ia ona o le au nanga masani lo mātou atua o le Faugagana lo Malo Isaraelu le atua lo mātou tama mātou whātai e te oe ona o lau awhionga pa ia o le sulu le I o mātou vai whaamalama ina I fo I o mātou wala lo mātou atua le atua lo mātou tama tatalo papena ana e anga le lei pa anga le nei por kalame mai se ai o tama matina matua au na tutofi mawharitua lo mātou atua talo foi tama I e whamanuia lau au na ia mai sol wharitua mle nofo alo lau whamalolonga lau whauunga I so se taimi lo mātou atua au whapena au na mātou ngā lulue ai le nei tai au ia lau whamanianga I lau au na lo mātou atua whamanuia fo I lo nuu o Isaraelu I missionare e mai se ai o tama whanau o Samoa ngata I leo I latou uma o whaunga ina o latou soifu I totono lo nuu ia lo wanga le lei talo tamao ai o mafuta mai le nei tai au o iai se meo mana o mia e ia lo mātou atua o oe lava e te tali whaali ari ia whapena ona bea lau upu le nei tai au tali ai se mana o mai se lava o lau whamalo longa I le nei tai au talo foianga le leia mātou whanau whiangai ma o onga nisi foi o mātou a inga o whiangai mga ruenga le tua o whaiva matiu te tono maota mana ia lo wanga le nei talo tama whamanuia mai oe haleluia te mana o mia lau whauunga tama I le nei tai au e ala e whasoaina o lau awhionga pa ia anganga pa ia whapena ona e whamanatu ia ma whapena ona e whasoasoani le nei tai au ia whapena ona mātou langona ina lau upu nei tai au tama
talo tama tuina tuia te oela mataina o nei por kalame o ngā totonu se ia o fo ilona whai wina. Lue mai le mana o loa nganga pa ia ile nei tai au. O a mea umata mai te sila fia e te whina ngalo e te tauana o mātou tautalangia. Anganga pa ia o e lava lo mātou soso ana sili pa manuia mai o e tamai le nei tai au. Pa ngalo ni o mātou whale tonu wa e sila fia tama. I le mana o lo toto Yesu ke riso wa ala toa i le nei tatalo. Amene, amene, haleluia. Iele tua i nau mai moa mai le nei tai au. Haleluia. Se whakamuia le tua i lo loto. I ala i upua le tua nei tai au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Iele tua, ia. Whaftai le tua leo tātou toi mafuta fo i le nei aso fau. Sau nia le li mo i tātou lana whanau. Ia, le umana whatalofa mau whalofa atu tina. Ia mwhawhiloa i le pa ia mane mamalo le tātou atunu o Samoa o rong whai o na sila mai moa mai fo i ia mwhawhonga mai. Ia i le tātou porkalame. Ia o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Ia evi ia i le li i le nei tai au. Ia malo lava le soifo maua malo fo i le whatoatoa. Malo fo i lono sai. Ia me se lava nei o tātou mātua mātua. Ia ua malo lua ni e tunu ui ni fo i vai tau. Ia evi ia le li. Ia mu ia tangata o lo o alalam papa au ia tunu fo i e tasi ane tau. E o Samoa Mahawaii. Ia o mātou ia nonofo i nei ia tunu wape nei. Ia aivi ia le tua. Salo ia o se taimine sirina na malo siri se tangata e usu. Malo siri se tangata e tino tangata e whaingaruenga ma ia e whape na fo ia le mea sai ai. Ia malo sila mai taimi o malo ia o fo taimi o le bebela ia o le masani ai. Ia ai whaftai le tua ia o lo mau pel so i fo mau manangi no ma. Ia i le pa ia mana mamado e vi ai le li. Ia pe ana whai atu o le so ina tatu por kalame i le nei tai au ia o le tau punga o le lua le tupu tau pe lua su manitolu. Ia o le por kalame wha wau mai le vai selentea pe ono whai atu e lima vai anga te tere o lo vai vai ina i le mata upu le o le lua su manitolu. Ia o vai anga mo muri e lua le amata mai whai punga e lua su manimalu. Ia si o atu whai mina le whai puto su manifitu e lua na vai anga i tutoi. O le whai puto su manimalu o tau su manitolu whai mai o le ua suia i o asasa ia i o sia. Ia o le whai upo tau su fono ma le whai o tau su manifitu. Ua whai o a kima matupu. E le tangata o le tupu mai e pito o le tupu wharau. O ia le sa whaia i a tangata leo i a kima. A tato o tu iai e whetawina tuspa i a tangata leo i a kima. Ia o le atali i o sia i ngoi a e a kimo. Ia na sui e le tupu wharau na i ngoi a i a kima. Le winga upo Eliakimo for my God establish or God will establish or God rises fa sa bofa pe faia ele tua ma fa tu ma wina ele tua le winga upo Eliakimo le winga upo Joakima le na sui mai ai o for my ole established by God mai e whatu mau wina i le tua. Le kau e se senga le titi whai mai le winga o le upunga whai ngoa i o siaro na tari o Eliaki mo whai mai. O le tua na te whaia ma whatu mau wina. Ma si tia e le tua. Ai sui e le tupo wharau whai mai. E whatu mau wina i le tua. Ma le se senga upu e peru. Ia. Hara winga tala le tau whai atu e mata e tato por kalame le tai au. O le tato ore le tato tu swhai tau ma wha so o e Faugagana le Malo Isaraelu.
o lo ngalue me le tua I se me fa pe le nei tai au fa pe o le tua nga ke sila fia me uma lava o le tua na te sila fia me uma lava o le tua e yai me uma lava o le tua nga faia me uma lava nga mo ka ko ui loa lava ai na nga toi fa manatu ya tatou o lo ngalue me le ngang po I fa pe o le tua na faia me uma I le matanga o le fofuanga na faia le wai tangata nga mafu ai ona yai tatou mafu ai ona yai me o le olanga nei na mafu ai on tutupu me uma lava si o manga o le tangata mane na tura o le tangata mane mafu fau me uma o ala o le tangata ma me uma lava o le tua e yai na le upu fa pe o le va o le tangata ma le tua e yai le upu fa pe o le fa tua tua o le fa moe ma le fa lango le o le mauti no me le o vaia o le tatou lo soifua pe le tua God still exists God establishes God is still God He's still in control He's still God o lo soifua pe le tua o lo yai le tua o lo soifua mangalue pe le tua o lo tai le tua o lo yai le tua I me uma o le tua fo I le mafua anga o me uma a faila pe mo fo ya tolo pura fe tato fa tua I le tua ka ko ke lo o me uma lava e tupu o ngo le tua a fai mai na sisi ya cha wa fa fe me fo ye ko kupu a o le tangata lava I o ala o tangata mare filifilinga le tangata ma manatu o tangata a aru tangata I filifilinga ma manatu o tangata mane loto o tangata a le are me tupu ai nga a ka ko fa ko kuam ka ko kali kongo le tua ma ke controlling me umana God leads God controls God protects o le tua a ka ko kali kongo le le tua ke ka fai fa manatu atu ya te oi nga mafua I leo nga kukupu mea umana ba leo nga ngani. Mena nga fa pe wanga fa metara tu sia salamu. Fa mai o le tangata fa mai le sia tu o le bale nga. O le bale. O le tangata balea. E lo tangata balea ya na me fa. E lo tangata balea ya na upu e fa. E lo tangata balea ya na tuma nga ma me nga ki fa ya nga pa wanga le mena fa mai nei me o le tangata o fai mai ele ai se tua o le tangata valeanga ai se na foi o le tua ma fai a me umana le ki kau fa manga ko pia e manu ko tangata a mafu mai ai tatu o le tua na pe o fai mai tina nei cha o le tua le makanga o le tua foi ngata o le tua pe o fa kulisia so le tua fa tutupu me o le tua foi ka ke me umai ya na ka ko fai tau ye vai ngai e lu o le sila mai da ngol fo ngana le Malo Isaraelu le tau fa matara atu o le ase tu la au mai ale atu na le ka kara mo tupu o le atu fa solonga tupu ngo fo inga tupu le na o fai mai o le tua nga kisila fia me umala o le tua nga fai me umala o le tua e tupu ai me umala o nga o le mafau le o le tangata Isaraelu Nena na fai tau e tina fa mo mone nei I le fai upo e luas fulu ma le valu. Upo e luas fulu ma le valu. O toe o mea na fai a iosia, ma mea umana I e fai o. E le I tusia e ai a mea e le tusi o tala ino fua inga tupo yuta. I toi fai tau fa mo mone na. Toe o mea na fai a iosia, ma mea umana I e whaia. E le I tusia e ai a mea I le tusi o tala ino fua inga tupo yuta. Aleluia. E iai le mafua anga walai o na au mai le fua I upu le I tutonu o le tusi pa ia. O le Faugagana o le Malo Isaraelu langa e to tele tangata wa le taritonu le whenga inga tuai. Tele tangata wa o ngā o le whenga inga fau pēngo whenga tō le veso te atu nei. Auro iai pe le tā ua le upu o le atua. Langa le fai mai, o le fai uma lau so se no fua inga se tupu. I ka ko kupu ia mwha solo kufu inga fua inga tupu.
e wha maua I lalo mea umanga whai e le tupu. Kai mi oranga ngofo inga ma taimi o mea umanga whai. O lona ta maa wha sawa I malona tina. Malona matausanga ma mea uma o whenga tupu ai, penga tupu runga, penga tupu I lalo. O anga mea nga whai. O anga polo inga, o anga, o penga whaingi mea le lei, penga whaingi mea le anga. O le mena te whia wha manatu ate o le Faugagana o le Malo Isaraelu le lei tai au. Ona o le tari tonuina e tangata popoto su o le tusipaia pe a whaifoi ngā alu se a tusipaia pe a whaifoi e lava lau sa iri le atua I le ngata le nganga pa I o le atua le wha unga ma le mana le poto ma le ata mai ia me se foi o le tusipaia ma tusi me whaingoa e mātou me o tika o tools me foi nele mwhai o na su e ai. E tari tonunga le au onga whapea e tolu tua I ngā form o le upo le atua. There are three kinds of or forms of God communicates with His people. Memo mua o me ka o the spoken word of God. God speaks. God communicates. If etala noa mai le atua, the spoken word of God. Ona fetalai mai ai le atua. Ona fetalai mai ai le o le atua. Vai ngai lua. O le uputu sia le atua, the written word of God. Na umalo nga fetalai le atua ya mose. Tangolo le atua tusi ya papa ma o tu la fondo. Peka ko ofo ye ile. Il vai ngare tanga mata tueta to por kalame. O le atua nga fermentar tu spaia, ta ya lu sa ku spaia la ngai lu sa ku spaia to me le fer por kalame. Fa mai o le tusi lima na tusi lava le atua. Na tusi lama ile ao le tua papa maa mua tu la fono. Tēnā pe o whaptala le fo ilisi teimi. Ngā lule o mose I lano I le nungu lai whaatali mai lano. Ngā moku papa maa o tu la fono e lako mose. O ese mera utupu le nungu. Ngā kore leo mose kongi lano papa maa muki. Whamena leo le tua mose. Koe sau aru, koe sau nunga maunga ka karangoa. It's a spoken word of God. God spoke. Kalau ngoa whafsa ngā I manchangata. Fa mai dau tara tusipaia ngā whafsa ngā I a mose ma le atua pei tai e le mawhai o ngā kilo mose ma vai aku fōringa o le atua la ngai leisi se vai fōringa o le atua ma ona pēr. Ngā whakua ai loa e mose o I o le akua le ngā makala mua. Ngā ma whafsa ngai. I ngā ua umaku. Ai kilo ai umari pākua. I ngā ua turn le atua ua fō. Ua. Ada winga lo tana tau whamtana atu o vai ngai toro o le upua fetalai mai I le tua ma talanoa I le tua ma tangata. Ta mena leo le tua ya mose o la me ko pofen ta mena le yo na kura ro mi ko ngo kongi na ka e papa ba fa mena le tua okay ka ngora o e koe kusi le upo le tua fo. Fa yo na I ko kusi. Ngo minga o me mo talanoa mai le tua vai ngai lua it's a written word of God. E tu se tu la fo. E tusi spaia o whengainga. E lua whengainga te tera o spaia o whengainga tuai ma whengainga fōu. Ma re vaenga muri o le incarnate word of God, o the incarnated word of God. O le atua o waliu tino tangata. E ngā sawa Yesu. O Yesu. Le upo le atua. O winga nana tare le tau amata tuai le por kalame le leitai au Faugagana na Malo Isaraelu. E iai lava le tā ua o le whengainga tuai still. The Old Testament still important. Olo iai lava. Elo iai le tā ua le upua le atua le whengainga tuai. Nanga nengo whako ade isi whengainga tuai e le roa whengainga whafou mai whengainga. In fact, I whafonga is tangata o ma terena na o onga I le whengainga fou. Ele koe hi o mai ai whengainga tuai. Koe hi o mai ai whengainga tuai. A rea whai mai, ele ai se me whai e tupu, langa ngofo inga, ele wha maua I lalo I tusi o nofo a inga atu. A tato le leilan tato taratara noa I upu o le tuspa I le whengainga tuai. E au mai ai mani le sona tā ua I lo tato wola. Na whai tau le tina whai upu e luas fumaripa. O lana nofo a inga na lua e ai wharau. Ne ko le tupu e kupito. I le vai tafe e o wherate.
si ai le taua i le tupu a Suria. Ona anu atu ai lea o le tupu i o sia e taunga ia. Ua la fei loa i me kito ona ia fasiote ai lea ia te ia. Ma fei koe tōs. Ua ave foi o ia uoti. I le kariota e ana au auna ai me kito. Ua au mai ia te ia i Yerusalema. Matanu ia te ia i lona tunga mau. Ona ave ai lea tangata o le nuu i aio a sasa lea tali o Yosia. Ma whaau ia te ia i a whai o ia matupu. E sui ia i lona tamaa. Aleluia. Ole tangata ua filifilia matofia e le atua e whai matupu. E whai matai o le nuu. Awa ai fai tau masu su e le tala anga o Isaraelu. Pe tau ese mai ne taimi ia o le tala anga o Isaraelu ma taimi ngi. A o le taimi tuwai lava lea. O le tupu e tofia o le tangata na te taita ia le nuu. Nango winga i le mga o mia se tupu foi lele e whaale tonu nona tūla i mai. E whaale tonu nona mawhauwhau tūlau. E mga o mia se tupu e toa nona loto pe o tā vita. Nanga mea nganga tōwhia i e le atua tā vita. O ngā e le iwa ai pe ngā sira tere le atua i le tūwai vai o tā vita. Ai ngā sira le atua i le tua i ngā loto le loto i tā vita. A o ngā loto tā vita i le atua. Ngā ke sira fia. Whai mai e ama e sera ngofu kupu. E ofo ia i le ofu tala. Ma ngofo i le lefu. Ma anu i le atua e sa ili i le atua na po. Ana winga no tala le whai atu le ngā lewa tau mai i wa anu le tupu leo i o sia e anu le taua. Nanga lewa sau le tupu mai ai kupito. Le tupu leo wharau mai ai kupito. Ai sau watu le tupu leo ua tau ma le tupu o wharau. Mai ai kupito. Le ngā whaitau e tina whai upu e luas furma le iwa. Ua whikau i ngai me kito. Au sau tupu le ngoi a neko. Au koe lakulai me kito ke mingei. Ka ki ofo li sau au ngi wharau sau kofu mai kongo me kito. Au me kito. Ia mo ngisi nei Isaraelu mo ngisi o lako sira fia. E koe kiki aku me kito i lo ngā ako kongo ar piko i lungo Isaraelu. Ar whangua ngā ne mawalo ia mai. E koe whai eri tau anu na tolu o lalaki. E kauare ama kito le tau mai le tuspa ia tu se wharika. Nanga nengo whamkalafo risi kei mea nanga whaisi ke le o le mafola o le ngakasi. A leo ofi mai ere ne tupu leo neko sau. A luaku ronga le tupu leo o Utah. O laku o kau. Ngauki lea. E kere na o onga tangata i le vaenga le vea. A leo kau whai ako mo le tangata tai. E tofi e tai. E te taunga toa rona loto. E te taunga malosi e te taunga. Le wai wa hoki nanga e masa ngi tangata i o leo Malo ma leo fita o Malo. Ao ke aru ke kau koe ki oki e iake. Le wai ma oti e tupu leo ngā tamu whainga kukuinga. Ao renga sau neko e alu nanga ngai ese tana tuspa i e palaki. Nga sau neko e alu e tau ma tupu a suria. Fe meisi sau alu sosongi i a suria e tau ma tupu o paperonia. Ia o le senga lava o waba aia tangata. Ia o tustusinga tuspa ia. Ka me ngā oti la ia o le tupu lea, o saulanga ua ua koe ave, ua ave o Yerusalema e tanua. O ngā kūlai lea o lona atari. Ngā whai upunga e tōru sifuru. O na ave ai lea e tangata o le nuo i o asasa le atali o i o sia ma whaau ia te ia. Ia whai o ia matupu e su ia ino na tamaa. Tangata ingo ia o asasa. Le winga rupu i o asasa, for my God has held
Mau ue le tua. Pa mena na ia o tana tu spa ia, te fi kau fa mo le tina fi po tol sumatas. O le lua fulu ma le tolu ona tausanga. Na whai ai o asasa matupu. E tolu foi maasina na ia tupu ai Yerusalema. O le ngolo na tina o hamutala. Le apapine o Yeremia o le lipena. E kau man fai po tol sumare dua fa. Wa ia whaia le ami o le anga i lumo le ali. Peo mea uma na whaia e ona tama. Ma fai pula tol sumare tol fa. Ua noa noa e Farao neko ia te ia i ripelu i le nuo a mato. Ina ia le whai o ia matupu Yerusalema. Ua ia whaasalaina fo le nuo tāleni a Isaraelu ma le tāleni auro. Na uma lore no fo inga non tamai o sia, woti o sia i le taua maneko. O nga averoi o sia tanu. Ai o maile nuu o whae e ia tangata inga ia sasa o rea tali o ia sia. Ma whao o e whai matupu. Ai whai maitana tuspa ia ne whai tau tina. Ngā o le tolu ama sina tupu ai, o le whasili ai sia whai mai. O ia whai a le ami o le anga ngā whai e ona tamaa. O ia whaia le ami o le anga na whaia e ona tama. E iai tangata ami o le anga e pu le ola. A iai fo isi tangata ami o le anga e wha umi a le ola e pu le ale atua. Kio e sini mei kia upo le ale le mafua anga e pu le ale atua. Nanga o le atua e tutupu ai mea pia mo whai atu le amatanga o le atua e mafua ai mea o le atua e tutupu ai mea i le o langa le nei. Ina o tupu le tama lea, whai mai God has held ta ofi e le atua. Ngare kolu ama singa tupu ai. Ma saurona ia o le tupu le o Farao. Whai mai ua ia whaia le ami o le anga i lumo i ova. Pei o mea uma na whaia e ona tamaa. Whai mei roi whai po tolu sumari tolu. Lela tu e whai tau ato tina. Ua noa noa e Farao neko ia te ia i ripelu i le nuo a mato. Ina ia le whai o ia matupu Yerusalema. Ua ia whaasalaina fo le nuo tāleni a Isaraelu ma le tāleni auro. Hallelujah. O lea e tau whesili sili ale mawhauwhau. Pe aise ago sau arenga i kupu o Farao mai e kupito. Sau pule i. Lea o sau awhai mai ngar kolu ama singa o whai umame lea nga sau rora tupu leo niko. Sau rora vakuram kamare i o sasara kulo ngoa. Le sau ife mei ua kango noa. Ar tupu lea. Ale sau de kupu mai le si sau pule ai. Mea o whātua na matanga, o le tua e tutupu ai mea, o le tua foi, o ia o pulea mea uma, o le tua le mafua anga o mea uma. Langa le se iwa ai e ia tangata o le nuku o le atu. Tangata e le whaalongo ai le langona, pe le whaalongo foi le langona, ai whaalongo foi ai le usita. Nau mai rai o istanga tau mai ua pe ua pule ai e mafua mai. O ngā o lea tua rapa. A whapea mai ra, so lea whai mai e whiwhea o lea tua kukupo i mere anga mea. Whapea ngā mori tangata fwoi lele, pēr tatu tana noare titi le, tatu tau. Whapea ngā mori tangata fwoi lele lei, e to tonu o le manuia, ai le fia manuia. E to tonu o le ainga o lea tua. I really belong to the family of God. E iai le tangata le to tono le si o manga o le ainga o le atua. Ai ese le ainga e ainga ai. Ngā masau ai o ngongo mai le ainga o le atua. A le ke leo kaimi ma le ke leo longa vai yaso ma. E ese le ainga e ainga e le ainga i le ainga o le atua. E i loa pe atu tupu me o finangalo o le atua.
Sau wango ngoa lo. Fai punga e kolus puru male matun. Kolus puru matun. Jangan cari yo sasa. Oleh takobona le vai ngamuli buli. Ngamul chachu chai, chachu vai ngamuli buli. Wa fai o akima matupu e farao. Bye bye. Jangan cari sau mai ngu ese, sau mai o e pincho. Ai kio fa pesisio o e pincho se vai no Isaraelu, le ai qua totally different. Pada do sa wa take control e ma fu mai fa ka ngai le tua. God allow this to happen. Nena o ya pule ni korea. I fai ngo tu por ngu ya. Nena fa chau chinan fa ko chau su fa. Wato fie fai matupu e fara leko o elia kimo na tiri o yosia. E fai masui o lon tama yosia. A uali liulo na ingoa ia Joakima. O na ia ave i lea o ia sasa. Ua o foi o ia i kupito ua oti ai. Sui mai tangata ingoia elia kimo na ofea kore kari o yosia. Ko sui mai e fai matupu e sui ai o asasa. Ai kamo su e kama e ko e kasi alla kama. Tai mai se half brother ese la kinga. Ai paguan mene ki fa ko bia kasi alla kama. Ai ngoa ai nekor kanga kai ngoia yo asasa. Ya asasa. Ora ngoa ngi. O baru ami. O baru ami badea. Ngoa ngi na we. Ai sui mai le tangata pe olonga uso ingo ya Eliakim. E sui mai e fai matu. Masui malonga ingoa ya Yakima. Ai aves kame o sasa wa ave mo ngoa wa loka ma ave ai kupicho ma la kwa ma oki ya. Ora fa ngana na Malo Isaraelu si kukura au le por kalame o le aso tahu mo tatou wa ma ai alfa mo kalanga a so ka au ma se o mo tatou o le tangata mi o le anga e ye te mi no ai right ai ki si fia e te mi ngo ai ma ave fai fa singonga a o mange guilty a fa pui a o ma no guilty o ko fa sa loko o le tangata mi o le anga e ye te mi no ai Tangata mi o le anga e te mi ava ese ai according to our scripture. Ave mamao ai. O le tangata mi o le anga me no ngakolu e te mi o ti ai. So mai e spaktuanga mo tatou ma se lapta inga ro ko le tua a tatou te talo pe le tua le se firma kalesia last 2 or 3 weeks le ke mo mawa e no man makko kalesia. Inga ufa mangaku mai le nganga le tu e tau ku pe ka makaka bi le anga karo pe le tua ia kai me fa sa winga le tua i fa kai me umai de wa mai le tua ya tatou ka ku kala me ni ya so me mo tanga ta bi le anga e kai me sai ai no e anu da bi le anga tanga e ngadu me lo ku kai me ngo ro awa ka ku ke pole pawan me o au ngai ya sa o are ana ki ka mo ya sa o alo ma fo fa ya sa o alo manatu leli o ai ya tanga ka mi ole nga mai o ke ka kalo fo ile tua ya fa manguia ma lofa inga ia sui le to sa ole tua ile lofa tu no le tua tanga ka pa fai e mala ma lama tanga ka mi ole nga e ke me mo lua e ke me ave ese ma mao pe amo foi a ko e tanga tsa sa ko mo re ai ngole tua ai le ore ai ngole tua ai nga e le ore ai nga fo yo Yesu e belong e se me belong ma me non tu e ke mi o ke tanga ta amo ya ko ula me do yo aquí e ka fe ko to sumari ona avatu ai lea e yo aquí male a rio male a ya farao yes uana to mitu taulanga
ale nuu e avatu ai le ario. Pei o le polo a inga Farao. Ta e tasi le tangata e tusa malana tō ngingo. Na ia whaatawa nau lava o ario ma auro ai tangata o le nuu e avatu ai a Farao neko. Hallelujah. Tō fia e le tupu leo neko. Awa ka whamamama ki le upu lea Farao. O le upu ai ko pito ngā me e ave tupu. Ai ese ngō upu o nekora. O le Farao ngā kuso o le Farao. O le tai ngā o le tupu ngā o le nuu ai ko pito i e ngō. Masau leo kofi ar kamare o i rea kimo le kwhakuai. Ma kua i rea kimo le sui ai a kimo. Ya kima no ngai ngonga kupu ai. Masau leo tofi e whai matupu. A le mea rawa kupu. E ko kongi i oia ngai o kongi fafo. Ma mafaro i a kimo i a kima i a tauranga mea o tax. La fonga. E ave i o. Ai mafa ki ai rungu. Ai mafa ki ai rungu. Nanga le ngu lea, o ngu lea o lea tua le ngu o Isaraelu, e le se ngu le lei foi le ngu. Ai keu e whapea me, ara e mea wa o me la o li le ngu. Nanga foi e wha manatu mai e ia tātou, ma wha i loa mai e ia tātou. Ia kopong sui a Isaraelu, nei ngoa. Nanga ria kopo whai mai. E whaia whapipiki. Whaia mea uma whaile le. Ai a mai sui e le tua le ngoa Isaraelu. Whai mai. Ia kopo. O mana no kau muri muri. O mana wa resi e kopi resi. O mana kopi. O mana kau muri muri. O mana la warunga ngō mai mea isi. Ai peiengi o uma. Nanga re winga ngara upo le whapipiki. Ai o mena le ra suida mo ya Isaraelu le a faia mea uma i ko kongo le tua a faia mea uma o i ko kongo finga ngano le tua dena fa manga ku mai fa ngana le Malo Isaraelu na lesi ya ko ka uso so ni titi atato uma pe o fa kwara mea wa o mai ai ka ke loina le ese me ta o le tangata me ma fa fa tangata male tu pe a yei le tua te tongu te tangata. Nenga o whako i winga ngaro masui en. Ia kopoi. Ia a sau foi. Ti ie. Vai loa ai. Mai kie. Hallelujah. Whaianga e oi, ia kopoi. Koi wha manatu ia to oi, ia iai le tua i ko kongo me ki whaia. Mau whaia, ka ko whaia, ka kei loa no na ia i, tangata Isaraelu. It's human being like us. E o whai ai ka ngaka o le ngu ko fia i le tua, e nā ko ke kwa mga o mia le tua. Pa pe ka whai ka kou. E le wha pe a vera lo roku whai kau kuspaia kalo ang pongi, e le lei mea upanga. Ai le a vera mea, ma me o ko meki ai o mga kako le lei. E kau ke mga o mia le tua, nanga o le si. Ia ki le whape u whako, nanga wa mai le nganga o le tua me le o le si. Ia whakakinga na piwa, ala a vea le lor kuspa ia, whai kau so kuspa ia, whai aong kuspa ia. Ma mea o le a whai kua mea uma. Ai le whape sa wai le tua. E lungo au, e lungo oi. Pa mga kuya kako, ia le tua. La whai e ingi se makare si o mai mo maka mai. Lalo ki lo le ya to ki ngo ngalak fifau. It's telling us something. E mga umia le tua. Leo i sa warka ka mai fafo control ko ngo ka ka le tua. Ava ese riskupu ngo ave o a medisi fa kupu. Ai ma ko fe mai. O ela le ngo ko fi fe ma ko. Mengi ne ya ingangi. O ka ko kupu umangi. O me umai fai. Kung yang kuda audo mana adio yo, vai se ia de, mafu anga de, pule ko kongi, pule jamata, pule de audo,
pule le avi pule mea isha le loa tangata aluia le loa tangata sa ini le loa tangata fa maoni le vama le faia mea uma le ama faia mea uma fa o ongo le tua let me tell this me o tu e le tu e lo to ni tsa ya so so ni tu tato ai tato por kala e ile taimi e ita ile tangata o nga fai leo me uma na fa pera fai tangata e for taimi e ita tangata ile tangata o le tua o nga fai leo me uma fa pera o le fai tangata o le tua ale ki fa o mo ile tua pe a fai e fai ile tangata fina malo le tua ai off me ka o ma le o le tua le o fa ko fai me uma ko kongo le tua fai me uma yai le tua ya opo ile lu ai saudara tangata mai fa foi pule ko ko ma fa pea la ia e le ma mafa mele na ku ai ma mafa fa mai wa tongi tu e tangata taulang ai fa ka o fa bana wa fa ma mafa sili ya ko pule ia me to tongi e tangata na fonga tangata ai se kari polo ingar kupo ai ko piko fai po fia no wo ko to sumra se le ka o le fa ko to sumra o le lua fulu ma le lima o ona tausanga na fai ai o a kima matupu e se fulu ma na tasi tausanga na tupu ai o ia Yerusalema o le ngolo na tina o se putu o le afafine o pe taia o le ruma o le lua fulu ma le lima o ona tausanga na fai ai yo a kima matupu e se fulu ma le tasi tausanga na tupu ai o ia Yerusalema o le ngolo na tina o se putu o le afafine o pe taia o le ruma wa ia fai fo ile ame o le anga i lumo le ali fa apei o mea uma na faia e ona tama wa ia fai fo ile ame o le anga i lumo i obo fa apei o mea uma na faia e ona tama ai se fulu bar kasi ka usanga kupu o tama tare ai nga ko lu masinga kupu o ram kamo yosas ko lu masinga ai se fulu kasi masinga na tupu ai o o nga sau neko pai swinga ne pe yo fo ya ku da matanga tatu por kalam e ye tanga cha mi o le nga e popu o so fu ma no ai fo tanga cha mi o le nga e fa o mi anga o le na fa mai isi ta mai ye a vai lo ta mama lo china ine ye fa le vai na yo waso ine nu fo na mai le ringo tu e toi ale mo sawi mo fai asi umi su kasi kausa mas fu kasi kausa fai matu ai sau daro tu pure ele se fu kasi kausa nga lili as fu kasi kausa nga o mpafa mafaku ai sau nga me uma fai e fai nga era mi ole ama no pero me o fatto eda mtan o tato por kala bennias o le tua tu poi me o le tua ma fu amo me o le tua ya fai ka ki ka ko mi le tua ngai doi me le tua ngai e lista ka lo ma fu fa nga be le ya fai ma fu ba o le tua na o ma fu ta ka fa pe nga o le tua lo fo le tua ma le yo le tua fo nga pa wa nga o le tua nga ke no ana kele o lole si tu o le tu to sa o le tu e fua o le tu e tonu o le tu e fa maon o le tu e amio tonu o le tu e sa o le tu e amio sa ele o mana malama ile telo tanga ile temi ni afa sa o tato wala ile tua o nga manguia le o tato wala nga kupu le o tato Boka ko malo losi ele ngata le tino le mafofa ai si le malo si fare nga
Kau ke au le ia ia Yesu, kau ke au le ia i le atua. A mo mo tanga tawhanga le tongu le sao ngana. A lai fai lumo si le whanga le atua. Fa pera tangata. Ai o lai mang via mamanga iang me mare fai. Ai ke vai tanga ka wa makanga kifa. A pera tangata. I'm still okay. I'm still going to work. I'm still having a family. We have a lot of money. We have cars. We have a beautiful house. We are okay. We have nothing to worry. We have nothing to worry. We are okay. I have a iron chakatafari and I'm going to go there. Give I put Gana. Oh, by a low fire. I need you. I'll get fire to it to a nature from a nutty to him. I'm more. But a cow work on a cow work a kifa. They don't go astray. But we see. Then I can't work on a child, okay, you there. Yes, I know. Pastor, we are all right. We are okay. We are fine. I don't know what man will give for you. You don't understand. A kifa, so Bokounifo, Turo. A kifa, so Bakurma, Turo. A kifa, Vakunga, Bokiki, and Marco. A kifa, Vakunga, Bo is it found out. A kifa, by Kunga, what they say there. They say funny. They say Kavani. I don't find we are okay. We are just fine. If I get here, it's not say there too. Yeah. Full kasi tau sanga o kupu. Full kasi full kau sanga o mafare venga mu. Tau ke loa mea le tua, tau ke loa foi mea ni mea le tua. Tau ngana o le Malo Isaraelu lea, tutu la au atu por kalami atu oe au ngā foi moi macho. Tau ke loa le le. Ke loa le le. Loa le le mea le tua ma mea le mai le tua. Mea le tua e umi. Mea le tua e le whape foi o mea le tua ma o le praise the Lord, amar vigi mare hallelujah mar ka kalanga ngai se mare am no mea le tua ese timing peole mere la fai joy la no ba po kala me ni chai au le au fa fi lo china ni chai au nga due mai ni ya manga le tua le mere o cha chu chari tunu le tua bauti no le knowing our God, understanding more of our Lord. Ia o loa, loko kalo ngai le tua. Ia o loa le lei oe. Ia o loa tili oe. I need to know more of you. Langa au loa le lei oe. O loa le whaila o savali. O loa le whaila o langa. O loa whaia o tala. Ia o loa wha maoni. Ia o loa. To know you. Know you better. I know how to read my Bible. I know when to pray. I know when to seek you. I know when to listen. Listen and obey. I know I made it to a day in China. I felt okay, Lord, and I go Lord, okay, Lord, if I may umar ka kumura. Okay, Lord, if I cut kakan. Okay, Lord, lay ya. Dengan ada fai ujuan program ini jaya. Okay, Lord, leka kumefa. Okay, Lord, our actions and our words and our everyday life. Okay, Lord, leka kumefa. Yang kilo kenyo kiri lo foi. Kau kalau fai Cina, kiri lo kalau fai lo fana. Ayah, Lord, leka ni. Tako Lord, leka ni. Okay, Lord, faham isi. Okay, Lord, yang faham Cina. Lord, faham Cina, faham. Ilo ma or va ma mai va ma fifi au va ma tcha va ma tcha tcha va ma re ai la mo lisi a sa lu kwa fa lo an lo ra fifi au ka ka lu a ru ni la kwa le fa lo lo la kwa a ru fo la fo finga lu kwa le fa lo il boss wa o isi fa ngo ngai
ngai supervisor mga team leader. I whawhinga rung. Sorry, te whawhinga ka miki. You know how to respect. If you know your God, e kukusa are tua o au mare tua o rau pule, mare tua o rau korua, mare tua o rau whangau, mare tua o tangata uma. Know how to respect. Know how to love people. If we know God, whatutupu ele tua me soifua mai. Aka kumana maramba fu ile tua sa mo ma whafonga mai. Le ai se menta tu te whasea. Ni se menta tu te whani nefu. Whamaoni au ile tua. E alofa le tua le tua. Alofa le tua le tua. Father, we thank you for your word. Thank you for your anointing. Holy Spirit, we give you glory and honor because of who you are and what you are doing in our life and what you will continue to do, not only for us, but macam umar in our life. Awal lava le tuane isi taimi e matou te taa alo ai luma o lau fio. Awal lava le isi taimi matou te taa mawhai e le tua e nā tia ni mea i luma o lau sila whangati. Nanga e le mawhai e le mawhai e le mawhai lava. E aku po tina po mai po se tangata na lafi luma o lau sila whanga. Ao mea umai tutupu soifuam le ola a manino malama i matou lau ngā ioi mai le atua. Le isi whane nefu, le isi tofesili. Le isi tau mate mate. Le isi ita. Ana o le malama o e keviso. Wha malama i ngā ine na nona. Na o le taimi le atua le a o mai are whane nefu. Le a o mai are wha pouri uli mai wha pouri sā. O manatu ma mawhauwhaunga le loto le tangata. Ina ua mamao le tangata ma oe, ma le whai alo whina ngalo, ma whai a fo i me wha ono ai i nau whio. Ai alofa mai lau whio tama, mai se fo i o i mātou, o lo tau talangia lau whio ma. Alofa mai i le mātou mora, wha manuia mai lau whio tama. Talo wha pito mo tangata o e sa ilungo le ala leo ma le porokalame, o e fo i o le a mai mo mata mata i se taimi, lo wa lofa tu noa oni mamai lo wanga le leile tua lo fa maoni ma lo sisi lo tamau ainga ele ngata le tino le mafofau ai sili la le mama fa a oi na ai lo fa nau o e o fia le tua i lau upu o e o fia e mai moa ma fa longo o e o fia yana o le alii o e o fia e fa maoni ato oi. Our prayers. Please, oh Father God, remember that man, that woman, that boy, that girl. Remember that leader, that pastor. Remember that person. My Father, we are to yata ilato. I'm going to speak to Slamo. Fia lava o ya yova no fo ina lea. E io me umai mana o ya ilo loto. O lea e te mai moa mai mata mai le neita yao. Fia lava oi ai ova ona foina le ma faia ia me uma nai te mana oi lo roto fai tatu te malama mai nga yoi mai ale tu e nga yoi mai le tu i me uma lava e o ai me ona fofoama e nga yoi mai ai le tu e fa tau nu ana afionga tonu malava ona na upu mana e tua ye rofa mai ana le mai Afesu ya ingo me umale li ile tua ai lalo ma tou de paolo wa ao ele malu elui e mau wa ai mau sali God will establish or established by God, set up by God, and ai fatu mawina ele tua le tangata e matau ia te oe le tangata e whamaoni ia te oe le tangata e le popole lava i se metas a o oe malau a mioto
Whamanuia mai atu macho. Whamanuia le ala leo nei. Lau au na ia Mike Masara marwhanau. O au na o ngā solo mai o pa anga ar porokalame o pa anga le ala leo. Mai se leo tatalo. Lau au na le atua ia Fretsi ma futua ia Tise. O whaalo ma le kare sia le lofutu. Whamanuia o macho wa inga. Whamanuia nisio ala leo. Whamanuia le misionare ma le fita. Lo fa penau na ngalu lue lo ngu ma tama whanau sa moa ma Pasifika. Whamanuia lo ngu o Isaraelu le tua. Manuia ko kalami, manuia I macho umalama. Stasio mai moa mai neitai au fia maua oe le tua. Apa tue o lofa mai whamanuia ki tamatare. Tari whariani se mana. Whamanuia e wharmai, wharpui. Whamanuia le anu o le tara le lei. Aia ina ni loto ni neitala inga le tua. Whapena le tua ne iaipu le anga. Mari puinga manu o le malo. Tupu o le malo, malona malo. Matangata o le malo iai macho. Le tua. Oe lava te whalau te le ina o macho whale i. Oe te wha umi ina macho maia ma macho whao. Oe te wha manono sia o macho pui. A wā lava lau tara le lei le tua. O lo lama mai le fili. Ai macho te tari tono whatasi. By faith, we are winners. O macho o tamata manu malo. O na umone manu malo. Whalau tele ai oe lo le tua lo malo. Ma au mai a fianga ma pure anga le malo lea. Seipu lea ai o macho. Macho te loa ai o na fili le mefa. Macho te loa ai le tua le se senga o le pouri uli ma le poisa. Macho te loa ai le tua le se senga o le whawawau o le hola e whawawau. Ma le whawawau o le afi se oni whawawau. Ele matine. Whamanuia mai I macho I le neitai. We thank you. We give you all the glory and the honor you deserve. It is wafa whapele mawalunga o Yesu le leilo macho walii mo le macho whawa. O le mara awa tuai me. Amen. Amen. O oe o le tangata manuia. Le nei aso whai ele tuani me te tele mo oe. Pe a whai e te tani tonga mai whatua tua I le tu. Ai aru le nei tai au, aru le nei aso. Oe o le tangata manuia. Oe o le tangata manuia. E ni stato po kalame buli mai. Nangata nei aso maneva yaso. Awa nei e misia. Langa oe o le tangata manuia. Whamania te rentu le tua. Tato te whiloa I verse 4. E manuia tele oe. Ua ina. Malo. Thank you so much. God bless. We love you. Shalom. Say